mau ikut kontes burung, kontes manuk. Baru pertama kali ya manuknya dikontesin, mudah-mudahan juara. Tuh udah siap tuh, udah rapi. Manuknya namanya burungnya cipau, burung si ayah. Dan si kusi pun udah dirapihin. Tuh kusi udah rapi, udah dikandangin. Si kusi cantiknya Memi udah dikandangin. Oke Joy, jangan lupa ya di like, di komen, dan di subscribe. Tuh lagi siap-siap kan si ayahnya tuh, masih siap-siap dirapihin. Ribet banget, ribet. Oke. Ini bacaannya apa? Yuk. Oh udah tahu. Oke Joy, ciater. Ya dikasih tahu dong. Tak ini kusi udah mandi, udah dikandangin tuh. Waduh. Oke Joy, kita lihat nanti keseruannya di sana ya Joy ya. Oke. Oke. Jangan lupa yang selanjutnya ya. Ini tuh ini Tatik. Ngan ikut si kuci cina. Tatik ngan ikut dayang. Dayang. Dayang ngan ikut dengan itu tuh. Tadi Tuh lihat mukanya Tatik. Aduh, tian banget. Masukin tin. Kan situ apa nih? Ngan ikut tayang. Muta namanya malah tuh. Ya Allah, ngan itu Tatik. Tatik ngan itu. Ayo. Sayang, di rumah ya nggak ada tas, kita beli dulu. Ya pengen ikut ribut dia tuh. Sih ngambek tuh, ngambek sih marah. Gak diajakin tayangan itu tayang. Ngan itu tuh, tuh mukanya sedih. Ngan ikut Cina Joy. Nanti ya Memi Joy beli dulu tasnya ya nanti. Jadi kalau kemana-mana diajakin, oke? Joy pengen ikut dia, kasihan sekali. Aduh, anak Mimi ini gak keajakin. Oke Joy, tuh burungnya udah bunyi terus. Tuh udah siap. Oke, mudah-mudahan juara ya Joy ya. Oke, doain burungnya jangan ikut. Doain mudah-mudahan burungnya juara. Oke Joy, kita lihat nanti keseruannya. Oke. Aduh Joy, Mami Joy gagal, nggak jadi ikutan kontesnya karena mau ikut kontes ternyata jauhan Purwakarta ke Sadang, jadi nggak jadi karena hujan juga tuh. Jadi Mami Joy main aja di rumahnya Mami Joy tuh, mampir aja main aja kita, jadi nggak jadi ya Joy ya. Yangnya biar manuknya kehujanan tuh, burungnya kehujanan Joy. Tuh ya, gagal. Oke lah Joy, nanti kita lihat keseruan Mami Joy di sini ya main-mainnya. Oke. Aduh. Mau apa? Naik mah minum nih.
Nih. Dadah, bye-bye. Dadah, bye-bye. Woi. Dadah, bye-bye. Hai. Dadah, bye-bye. Gimana? Aku. Hai. Aku. Biasa ini es krim. Hai, kamu sudah. Biasa. Hai. Beli apa itu? Lekin. Kasih siapa? Sama Mbak. Hah, kasih Mbak. Apa itu? Es krim. Ting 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 ting. Ting ting. Orang mau es krim nah dulu. Ting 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 ting. Aku nggak dibela aku. Rasa percaya diri Kabur semua. kreatif dalam menghadapi beragam hambatan dan tantangan. Sejumlah Aduh Joy, Meme Joy udah nyampe kehujanan ya. Lagi nyimpang heula. Aduh, udah kurang. Lagi nyimpang heula ya. Lagi nyimpang dulu, banyak fansnya Meme Joy tuh. Lagi nyimpang dulu di pos ronda beli mie ayam Mang Jaka. Oke Joy, tingkainya tidur. Ayo buron. Bejaan. Sok cakep lah. Oke Joy, kehujanan tuh pada rasa manuk nak kehujanan. Oke. Yes. Ih, aku masih. Ayo Mami Joy. Nah, geus kasep. Oke. Ada Mang Naman, ada Mang Naman. Biasa para fans, oke. Geus katirisan masih lelakene tuh. Jangan deh. Mana fans begitu? Oh iya, para fans banyak coba. Oke, jadinya tuh dia si Ragasi biasa kalau beli ayam mana tuh. Si Ayana, kayaknya tidur. Tuh, lepek. Oke, jadi terima kasih. Terus nuhun yang udah mengikuti Meme Joy.